Här Kartheiser huet d'Wuert. Villmools Merci, Madamm President, Dir Dammen an Dir Hären. Och Merci un de Rapporteur. Ech mengen, et si vläicht e puer Klengegkeeten, déi een awer sollt hei nach eng Kéier ënnersträichen. Mir sinn natierlech mat deem Gesetz d'accord, mee wann een esou e Gesetz mécht iwwert och d'Fusioun vu verschiddene Servicer am Beräich vun der Informatik, dann ass et vläicht, wéi och verschidde Virriedner et ugedeit hunn, ëmmer wichteg op d'Sécherheet vun den Donnéeën hinzeweisen. An am Kader vun dëser Prozedur hu mir elo net gesinn, et ass vläicht ee gemaach ginn, mee mir hunn net gesinn, datt en Avis vun der Dateschutzkommissioun gefrot gi wär. Dat wär awer wahrscheinlech net onnéideg gewiescht. Et ass ëmmer eng sensibel Matière an op jidde Fall géinge mer Iech encouragéieren, Madame Minister, déi Kommissioun ëmmer esou vill wéi néideg a wéi méiglech ze bedeelegen, wa sou Texter gemaach ginn. Dat Zweet ass, den Här Adam, mengen ech, huet elo gesot, mir sollten nach méi Donnéeë sammelen an esou weider. Ech froe mech just, ob dat néideg ass. Ween sech wëll haut eng Idee iwwert den Zoustand vum Schoulsystem verschafen, mengen ech, brauch net onbedéngt méi Donnéeën ze sammelen, mee soll mat de Patronen schwätzen oder mat deene Leit, déi Examensresultater mussen auswäerten. Ech mengen, déi kënnen genuch Informatiounen iwwert den Zoustand vun eisem Schoulsystem ginn. Awer eng Missioun vun deem neie fusionéierten Zenter kéint et och sinn, et steet zwar net am Gesetz, mee et wär vläicht sënnvoll, Madame Minister, fir och deen Zentrum ze bedeelegen bei där Aarbecht, déi gemaach gëtt, fir d'Schüler un e verantwortungsvollen a sécheren Ëmgang mam Internet ze gewinnen. Wann een esou vill Kompetenz, Fachkompetenz zesummefaasst, wéi mir et elo hei mat deem Gesetz am Educatiounsministère maachen, da mengen ech, sollt een dat och benotzen zu deem Zweck. Dir hutt et vläicht wëlles, et ass awer net elo am Gesetz als Missioun opgezielt. An dann nach eng lescht Bemierkung iwwert déi finanziell Konsequenzen. Ech weess och net, ob ech den Optimismus vun der csv an deem do Punkt esou ouni Weideres kann deelen. Et ass keng Fiche financière Wéinstens keng, déi mir gesinn hätte bei deem Gesetzesprojet do derbäi gewiescht. Et gëtt eng nei Carrière oder et ginn nei Emploie geschaf. Wéi d'Repercussiounen op aner Coûte sinn, ass net bekannt. Madame Minister, mir wäre frou, wann Dir eis do vläicht kéint weider Informatioune ginn. Ech soen Iech Merci. Merci. De leschten agedroene Riedner op eiser Lëscht.